Ech mengen, mir fänke pünktlech un. Merci jiddereen, dass Dir hei sidd. Mir sinn sehr zufrieden, Iech zu, zu begrüßen do am Rahmen vun den äh, Transition Days. Déi Transition Days, äh, dat ass eng, äh, eng Fro oder eng, eng Thematik, déi mir all äh, zweet Joer am Transitiounsbeweegung wielen. Dëst Joer hunn mir den, den Fro How to live together in a one planet world äh, äh, gewielt, well äh, Dir wisst natierlech, dat äh, Lëtzebuerg oder wann jiddereen wie hei zu Lëtzebuerg lieft, dann äh, brauchen mir 8 Planet. Die Overshoot Day oder le jour de dépassement, dat war äh, den 16. Februar Also dës Mount si mir äh, wierklech am an der Thematik. An mir hunn äh, mir proposéieren dann am Rahmen vun äh, den des Fro fir ze kucken, wie mir eigentlech nëmmen ein Planet, well mir nur eng Äerd hunn, wie mir dat äh, liewen kënnen. An mir hunn den, ähm, den Symbol vun engem Haus äh, gewielt. An mir ginn laanscht duerch all Zimmer, duerch all Kummeren äh, mat dieser Fro. Des Mount äh, hunn mir den, sinn mir, setzen mir an den Stuff. An hei schwätzen mir iwwer d'Intelligence collective, iwwer Gemeinschaft, iwwer Debatten, iwwer wie mir zesummenliewen kënnen, äh, wie mir eise Demokratie organisieren, An, an äh, dofir sinn den Tiers-lieu äh, dann äh, ganz, ganz wichtig. Mir sinn ganz zufrieden, dat mir haut äh, Ministesch äh, Cahen, äh, dat, dat, dat sie, dat dir dann äh, mat eis äh, sind, fir, fir iwwer diese ganz, ganz wichtig Thematik fir, fir d'Bierger ähm, ähm, ja, kënne matschwätzen. Voilà. Ähm, ech schwätzen lo nach schnell iwwer kleng Praktikalités. Also Dir hutt do ënnen och en Lëscht vun alle Leit, déi do sinn. An Dir hutt och eng, eng Bouton fir, zu, fir, fir de Chat zu, äh, opzemaachen. Dat heescht converser bei mir op Franséisch, mä vläicht hutt Dir en Zoom op, op Englesch, dann ass et Talk oder op, äh, op Däitsch, dann ass et sprechen? Ech weess et net, ech hunn dat nach net, nach net gekuckt. Voilà. Dir kënnt dat drop klicken an dann kënnt Dir mat eis sprechen, Froen stellen, well all Mikro sollen äh, zou sinn. Dat heescht, äh, bis elo, also fir d'Presentatioun froen mir, dat äh, keen vun, vun de Publikum schwätzt, fir, de, fir den Intervenant net zu ënnerbrechen. Äh, mee Dir kënnt ëmmer äh, Iech Fro dann an den Chat stellen. Ech mach lo eng Beispill moien. Dir gesinn la dann oh pardon, ech hunn dat voilà. Test merci Magali. Voilà. Ech hunn dat ja. Gemacht. Tiptop. Voilà. Ech äh, loossen lo den Wier zu äh, Madame Cahen. Villmools Merci. Jo, villmools Merci. Et ass ëmmer méi einfach zum Schluss vun esou 3 Deeg Konferenz ze schwätzen, wéi ganz, wéi ganz am Ufank, quitte dass een nach vill Matière huet. Mee et geet jo ëm d'Zesummeliewen. Dir hutt grad gesot, mir hu just ee Planéit, mir hunn och just ee Land a mir hu bal 50 Prozent vun der Populatioun, déi net Lëtzebuerger sinn. Mir hu Leit, déi all Dag, all Mount, all Joer hei ukommen. An et geet am Fong drëms, Wéi wëlle mer dat Liewen hei zu Lëtzebuerg organiséieren? A wat sinn déi Tiers-lieux, vun deenen Der elo grad geschwat hutt? Wat ass dat Duerfliewen, wou dat Liewen sech kann organiséieren? Dat ass natierlech e bësse komesch, grad elo an enger Crise sanitaire hei iwwer Zoom doriwwer ze schwätzen, well dat ass jo am Fong d'Géigebeispill vum sech gesinn, sech austauschen, kleng Gruppe forméieren, kucken, den Intérêten no sech ze fannen, vläicht well d'Kanner deen nämmlechten Alter hunn, vläicht well een deen nämmlechte Futtballclub ënnerstëtzt oder wéi och ëmmer, oder well een zesumme gären am Gaart schafft. An dat ass natierlech via Écran alles absolut onméiglech, onméiglech ze maachen. An dat mécht d'Saach am Moment och immens schwéier. Allerdéngs, mengen ech, ass et och eng Chance, fir ze kucken, wéi mir aus der Crise sanitaire hei wëllen erauskommen, wéi mer wëllen d'Zesummeliewen organiséieren, wéi wëlle mer ons fannen, wéi wëlle mer déi Nei, déi bei eis an d'Gemeng kommen, wéi wëlle mer déi accueilléieren. Sollen déi an de Populatiounsbüro kommen an da kréie se, da gi se hiren Numm a se kréien e Stempel an esou, Villmools Merci an Äddi. Oder ass den Accueil vläicht eppes méi? Doriwwer schwätze mer elo schonn e puer Wochen a Méint, zesumme mat de Gemengen, mat den Associatiounen, well mer um neien Integratiounsgesetz schaffen a well mer kucken, wéi kënne mir als Regierung, als Stat de Gemengen, den Associatiounen an de Bierger virun allem hëllefen, fir d'Zesummeliewen ze organiséieren a fir z'evitéieren, dass mer net nieftenee wunnen, mee dass mer matenee wunnen an dass net d'Nationalitéit mécht, ob mer ons fannen, mee den Intérêt, Intérêten, déi mer hunn, ob dat Sport ass oder Musek, ob dat, ech hunn elo éinescht gesot, am Gaart schaffen ass oder, oder soss iergendeppes. An ech mengen, do musse mer einfach kucken, an den eenzelnen Dierfer, an de Gemengen eng Offer unzebidden, wou d'Leit dann och kënnen hikommen, wa se am Fong net richteg wëssen, fir wat se sech interesséieren. Dat wär am Fong esou en Tiers-lieu. Et gëtt en Tiers-lieu an engem Quartier, wann ech un d'Stad Lëtzebuerg denken, oder an, an engem, an engem, an enger Gemeng. wou ee mol einfach kann hikommen, wou, wou een net jugéiert gëtt, respektiv wou een net direkt mat eppes muss kommen, mee wou een einfach mol kënnt, fir Leit ze begéinen, fir nozelauschteren, fir, fir ze kucken, Leit iwwerhaapt mol kennenzeléieren, well et gëtt jo näischt méi Schwéieres, wann ech op eng Plaz kommen, wou ech kee Mënsch kennen, dann hunn ech Schwieregkeeten, doheem erauszegoen, well wann ech kee kennen, da ginn ech net gären enzwousch hin, wou dann e ganze Grupp vu Leit steet an ech stinn niewendrun an ech, an ech. Kenne keen an dann da weess ech och net, mat weem ech do soll dee Moment, dee Moment schwätzen. Als Regierung wëlle mer de Gemengen hëllefen. Mir wëlle se begleeden natierlech dobäi, dass se, dass se Aktivitéiten och maachen, déi eben d'Integratioun, de Vivre ensemble am Fong geholl organiséieren, dass d'Résidenten sech rapprochéieren ee vun deem aneren. Mir kënnen natierlech finanziell alt emol hëllefen. Mir, mir hu Subsiden, déi mer souwuel de Gemenge wéi och den Associatioune kënne gi fir hir Aktivitéiten eben ze ënnerstëtzen am Domän vun allem wat Zesummeliewen eben ass. Mee méi nach wéi d'Budgeten, do wëlle mer als Ministère awer och accompagnéieren. Mir wëlle wierklech begleeden, zesumme mat eise Partner, wéi zum Beispill der ASTI, fir eben de Gemengen ze hëllefen, hire Plan communal d'intégration zum Beispill ze maachen. Mir wëllen och kucken, dass d'Gemengen ënnerteneen d'Best Practicen austauschen. Do hu mer och de GRESIL, deen dat am Fong mécht, am Moment op digital Aart a Weis natierlech. Mee ech hoffen, dass mer ons geschwënn nees kënne gesinn, fir dass mer, fir dass mer dat, dee Vivre ensemble kënnen organiséieren. An ech mengen, et ass ganz interessant, dass et haut elo ëm dat Duerfliewe geet, ëm deen, ëm deen Tiers-lieu, wou ee sech ka begéinen. Mir kënnen dat nëmmen ënnerstëtzen als Ministère, well mer hätte gären, dass mer iwwert d'Nationalitéiten eben eraus dat Zesummeliewen organiséieren, well mir nach ëmmer der Meenung sinn, an ech mengen, hei wäert haut kee mir widderspriechen, dass de Fait, dass mer aus vu verschiddene Backgrounde kommen, eng aner Geschicht hunn an esou weider, dat ass eng Stäerkt, dat ass keng Schwächt, dat war ëmmer eng Stäerkt. Mee mir mussen natierlech och kucken, dass mer net Parallelgesellschaften schafen, mee dass mer ons kenneléieren, dass mer ons Virurteeler vläicht och emol heiansdo eliminéieren, déi jiddweree ganz sécherlech iergendwou och matbréngt, an dass mer doduerch d'Land och einfach méi staark maachen, dass mer, dass mer am Fong geholl an deem Sënn, well mer well bal 50 Prozent vun der Populatioun hunn, déi net Lëtzebuerger sinn, dass mer e Best-Practice-Beispill vläicht och fir anerer gi wéi een d'Zesummeliewen da kann organiséieren. Natierlech kënne mer am Moment net méi wierklech vum, vun der Demokratie, vum Wahlrecht schwätze fir legislativ Wahlen, dat wësst Der, wéinst deem Referendum, dee jo bekanntlech extrem schif gaangen ass. Allerdéngs mengen ech, sollte mer ons awer net dovunner ofhale loossen, fir iwwer d'Gemengewahlen an d'Europawahlen ze schwätzen, fir d'Leit z'encouragéieren, sech anzeschreiwen, fir se z'encouragéieren, sech fir hir Gemengen z'interesséieren, fir se z'encouragéieren, mat wielen ze goen, well dat ass awer eng ganz grouss Form vun Integratioun. Wann ech mech interesséiere fir d'Politik, dann interesséieren ech mech och fir d'Liewen a mengem Duerf, d'Schoulorganisatioun, d'Museksveräiner a soss eben alles, wat d'Politik ebe mécht. An ech mengen, do sollte mer all zesummen och kucken, dass d'Leit sech massiv aschreiwen op d'Wielerlëschte fir 2023 dann mol bei de Gemengewahlen dann mat wielen ze goen. Voilà, villmools Merci. Ech wënschen Iech 3 ganz flotter Deeg. Ech si ganz sécher, dass se, dass se ganz interessant ginn an dann géing ech dann mäi Mikro nees ausmaachen. Merci. Merci villmools, Madamm Cahen, fir déi Wierder. Ech mengen, wéi Der et sot, et ass wichteg, dass een an de Gemenge Leit begéine kann. Et geet net just duer, dass ee sech an de Biergerzenter aschreift an herno virun zougespaartene Centre-culturellen ass. Et ass wichteg, dass et Plaze gëtt, wou d'Leit sech treffen. An da kënnen d'Leit sech och interesséieren, wat an der Gemeng ass. An dann ass de Schrëtt natierlech zum Aschreiwen fir d'Wahlen natierlech vill méi einfach. Effektiv, haut war d'Thema, wéi kënne mer esou Plaze kreéieren, wou d'Leit sech solle treffen. D'Thema war jo zesumme maachen, fir zesumme liewen. An dat gesi mir iwwer den Tiers-lieu, gesi mir dat als ganz gutt. Dat gëtt et schonn am Ausland. Mir hunn haut e speziellen Dag, well mer haut eng Rei Projete wëllen hei virstellen, ganz konkret Praxissen, wou dat sech och hei zu Lëtzebuerg stattfënnt, op déi eng oder déi aner Weis. Dat ass den Haaptdeel vun eisem Programm. Eis geet et haaptsächlech drëms, dass mir hei zu Lëtzebuerg Plaze schafen, déi ee gesäit, déi accueillant sinn, déi fir d'Leit op sinn, wou een dohinner ka kommen, ob een en neien Awunner ass oder e Awunner, dee scho méi laang am Land ass, ob dat een ass, dee Lëtzebuerger ass oder Auslänner, wou ee sech kann échangéieren, matenee schwätzen, Aktivitéiten deelen, wéi Der gesot hutt, ganz richtig, awer och zwëschen de Generatiounen, an dass een esou Lokaler kann hei zu Lëtzebuerg promovéieren. An domadder, dat ass och e bëssi de But vun deenen 3 Deeg haut, wäerte mer haaptsächlech drop hiweisen, wéi wichteg et ass, dass déi Lokaler entstinn. Si kënnen op Privatinitiativ entstoen, se kënnen natierlech och op ëffentlech Initiativ entstoen, mee virun allem ass et wichteg, dass d'Gemenge sech dofir interesséieren an d'Gemengen eventuell bei enger privater Initiativ eng Hand upaken oder selwer sech an esou engem Lieu engagéieren. Dofir géife mer elo dem Philippe Eschenauer d'Wuert ginn. Hien huet och e PowerPoint, wou en Iech e bëssi d'Idee vun deene Lieux de rencontre, deenen Tiers-lieux wëll méi no bréngen, soudass ech dem Philippe elo proposéieren, säi Partage d'écran unzemaachen an eis dat virstellen. Dono wiert de Berto e Film weisen aus dem Ausland, wou mer ganz genau gesi wéi esou en Tiers-lieu funktionéiert an dann natierlech nach eng Kéier seng, déi Philosophie, déi hannert esou Tiers-lieux sinn, nach eng Kéier ënnersträichen. Philippe. Merci fir d'Wuert, Laura. Kucken ech mol, datt ech dee richtegen hei fannen, wat do misste sinn. Voilà. Sou. Gesitt Der dat elo alleguer? Ja. Dir héiert mech och? Hallo? Ass alles okay. Dat ass alles okay. Fänk un. Maja, wéi d'Laure dat elo just gesot huet, probéiere mer dann e bëssen, esou wéi mer d'Traditioun hei zu Lëtzebuerg hunn, en eegene Modell, Lëtzebuerger Modell fir déi Tiers-lieux erauszefannen. An do ass eng éischt Komponent ass scho mol déi, dass mer mengen, dass dat wierklech och ëffentlech soll ënnerstëtzt ginn, dass also d'Gemengen do solle mat hëllefen, dass déi Saachen entstinn. Mir hunn deer Saach dann och en Numm ginn, fir deer ganzer Initiativ, deem ganzen, deem ganzen, deer Strategie, déi do soll erfolgen, an zwar lokal, woubäi lokal jo éischtens emol dat heescht, wat et heescht, an zweetens och nach en Akronym ass fir lieweg, oppen, kreativ, aktiv an eben lokal. Als nächst hu mer probéiert, emol eng Definitioun ze ginn, wat ass dann e Lokal, wat ass en Tiers-lieu. A mir sinn am Fong, hu mer eis dorobber gëeenegt, dass dat eng ëffentlech Plaz ass, déi zougänglech ass fir jiddereen, déi awer och, wou een och gären higeet, wou ee Loscht huet fir hinzegoen, déi op ass fir d'ganz Populatioun, also fir all d'Awunner vun engem Quartier oder vun enger Uertschaft respektiv vun enger Gemeng. deemno wéi vill, wéi grouss oder wéi, wéi vill Leit dass betraff sinn, ne, a wou ee fräi kann dohinner goen. Ne. Dat heescht net ouni Zwang, et muss ee keng Memberskaart hunn, et muss ee sech net iergendwéi zu iergendeppes engagéieren, et geet ee fräi dohinner fir ze schwätzen, fir ze échangéieren, fir aner Leit ze treffen, ne, fir och vläicht zesummen Aktivitéiten ze maachen ënner verschiddene Generatiounen, ënner verschiddene Communautéiten, Kulturen, Originnen an ënner Leit natierlech vu verschiddene soziale Statussen. Firwat sollt een e Lokal a senger Gemeng promouvéieren? Dat ass jo scho mol déi éischt Fro, déi sech stellt. A mir mengen, datt et wesentlech ass, esou e Lokal ze hunn, fir d'Awunner un der Communautéit ze interesséieren, fir hinnen ze weisen, wéi wichteg datt et ass, datt et ass, datt jidderee sech selwer och mat abréngt, datt et flott ass, fir ze gesinn, wat déi aner Leit alleguerte maachen, an datt et flott ass, eben och dobäi matzemaachen. Et ass wichteg, dass een d'Mënsche responsabiliséiert vis-à-vis vun deenen aneren, vis-à-vis vun der Gemeinschaft an doduerjer eben och solidariséiert, dass ee weist, wéi wichteg dass et ass, dass mer een deem aneren hëllefen am Quartier, an der Noperschaft, awer och am Kader vun der Gemeng. An dann ass et an deem Sënn natierlech och wichteg, dass d'Leit sech mat abréngen an d'Gemengeliewen. Muss net jidderee Politiker sinn, et muss een net onbedéngt an eng, an eng, an eng Gemengekommissioun goen, mee et gëtt ganz vill Aart a Weisen, op déi ee sech kann an der Gemeng abréngen. A mir mengen, dass eben e Lokal e ganz gutt Sprangbriet ass, fir d'Leit ze hëllefen, fir dohinner ze kommen. Dann ass et eng Form vun der Participation citoyenne. Et ass eng Méiglechkeet, fir mat anere Leit iwwer Saachen ze diskutéieren, déi an der Gemeng stattfannen a wou een eben och seng Décisioune ka mat abréngen. Natierlech, nei Leit, déi am Quartier sinn oder an der Strooss sinn, hunn ëmmer schwéier fir Uschloss ze fannen. Mat engem Lokal hunn si eng Plaz, wou se kënnen hikommen a wou se kënnen aner Leit kenneléieren. Dat ass gelieften Integratioun. Méi einfach geet et net. An dann geet et awer och drëms, a mir si jo hei och nach mat mam Partner Shell ënnerwee, datt ee probéiert an deene Lokalen och drop hinzeweisen, wéi wichteg datt en ecoresponsabelt Behuelen ass, datt ee sech bewosst gëtt, datt mer alleguer zesummen an deem selwechten Duerf, an där selwechter Gemeng, an deem selwechte Land, op deem selwechte Planéit wunnen an datt mer jiddereen mussen drop oppassen, dass dat och nach an 100 Joer oder an 200 Joer de Fall ka sinn. Dat bréngt eis dann zur Intelligence collective, déi jo e grousst Wuert haut ass an déi genau op esou enger Plaz wéi dem Lokal ebe stattfënnt. Wéi eng Aktivitéite kann ee sech do virstellen? Entschëllegt. D'Aktivitéiten, do ass wierklech der Fantasie keng Grenze gesat. Do kann genau esou gutt Fräizäitaktivitéiten, Gesellschaftsspiller, Public Viewing oder Televisioun kucken zu e puer einfach nëmmen, fir net doheem mussen alleng ze sëtzen. Et kënnen awer och Konferenzen oder Debaten sinn, déi organiséiert ginn. Oder et trëfft ee sech einfach fir e Kaffi zesummen ze drénken oder eng Fläsch Béier, wéinst menger. Activité écologique, dat heescht alles wat iergendwou repairkafäeg ass oder Atelier de recyclage, pädagogesch Aktivitéiten, kann eng Krabbelgrupp, Elteren déi sech do treffen fir sech auszetauschen iwwer hir Kanner, Hausaufgabenhëllef, awer och Bibliothéik, Bicherschaf, alles dat ass méiglech. Kann ee Coursen do ubidden, Nohëllefscoursen, awer och Smartphone-Cafés fir eeler Leit, datt déi léieren mat hirem Smartphone besser ëmzegoen. Oder Pratique des langues, wat jo och ganz, ganz gutt zitt am Moment, Table de conversation kann ee ganz gutt an esou engem Déngen ofhalen. Et kann een awer och einfach do liesen. D'Charlotte Reuter wäert herno nach esou e Modell virstellen. Et kann ee kreativ do schaffen, et kann ee Sport do maachen, Yoga oder, oder Gedächtnistraining. Et kann een awer och zesumme kachen, et kann een zesummen iessen, et kann een zesumme Saache schmaachen, eng Degustatioun vu Wäin oder wat weess ech. kann een Servicer ubidden, Hëllefen ubidden, wéi zum Beispill den Écrivain public, deen de Leit hëlleft, wa se eppes ze schreiwen hunn, wou se net richteg eens ginn domadder. Et kann een awer och zum Beispill e ganz einfache Service, wou een, wou een kann Collien ofginn, also Päck ofgi ginn, déi dann do an Empfang geholl ginn an déi een dann den Dag drop oder esou, wann en Zäit huet, ka siche goen. Wéi gesäit esou en Tiers-lieu aus? Déi hunn, de kann, do geet vun A bis Z och. Dat geet also vun engem Eefamilljenhaus, wat zu zwou Säiten ugebaut ass a wou een einfach, wat, wat einfach flott ass, wou een e bëssen ëmbaut an e bëssen amenagéiert, bis hin zu enger desaffektéierter Kierch oder en ale Bauerenhaff oder e Chalet oder och, esou wéi et um Kierchbierg zum Beispill de Fall ass, mat Container kann ee ganz flott Saache maachen. Dat heescht jo dann haut net méi Container, mee dat heescht iergendwéi Solution mobile. Alles dat ass, do ass der Fantasie keng Grenze gesat. Wat wichteg ass, dat ass, datt d'Awunner direkt mat abezu ginn, fir déi Saach ze amenagéieren, fir datt dat flott funktionéiert. An da gesi mer ënne riets zum Beispill de Centre culturel vun Dummeldeng. Och dat ass eng Méiglechkeet, bestehend Gebaier, déi souwisou ëffentlech sinn, déi awer ënnergenotzt sinn, well se iwwert d'Woch praktesch ni genotzt ginn a just de Weekend eben déi eng oder déi aner Kéier. Do ass et flott, wann een do de Leit déi déi Espacen zougänglech mécht an hinnen d'Méiglechkeet gëtt, eben och iwwert d'Woch dohinner ze kommen. Wéi stelle mer eis d'Gestioun an esou engem Lokal vir? Ganz einfach, vun de Leit selwer. Mir mengen, dass et en Deel vun der Responsabiliséierung vun de Bierger ass, fir eben esou eng Saach selwer ze féieren. Do brauch ee keng Educateuren, do brauch een och soss keng Animateuren, fir, fir dat ze maachen. Ech mengen, datt d'Leit dat scho ganz gutt kënne selwer maachen an datt se doduercher och gefuerdert ginn. A wat se méi gefuerdert ginn, wat se am Fong och méi Loscht hunn, fir dorunner ze schaffen. Mir denken awer, datt et wichteg ass, eng Referenzpersoun do ze hunn, déi zum Beispill op an zou mécht, déi den Empfang mécht, déi och fir eng ganz gutt Ambiance do suergt. déi och kuckt, wéini si Säll fräi, wéini si Säll beluet, wéini kann nach een do eppes reservéieren, respektiv iergendeppes do organiséieren. An do gëtt et eng ganz gutt Méiglechkeet, fir en Emploi d'insertion ze schafen, fir Leit, déi am Fong extrem vill Liewenserfahrung hunn, oft gar och ganz vill Berufserfahrung hunn, déi och ganz vill Loscht hunn, eppes ze maachen, déi awer leider am Chômage sinn, déi iwwer 50 Joer al sinn a bei deenen Do gëtt et e System, wou de Fonds pour l'emploi bis d'Pensioun déi ganz Pai mat de Charges patronallen bezilt, an esou dass dat d'Gemengen och näischt kascht an dass een deene Leit awer eng ganz nei a sënnvoll Perspektiv ka ginn fir hir Zukunft. Dann zum Schluss, wann een dat elo nach e bësse méi wëll dynamiséieren, deen dee Lokal nach e bësse méi ënnert d'Leit bréngen, dann ass eng Noperschaftsapp och eppes ganz Sënnvolles, wou een d'Noperschaften domadder verbënnt, wou een eng Gemeng, d'Awunner vun enger Gemeng domadder verbanne kann, wou een eben och digital dann Kontakter échangéiere kann, Informatiounen échangéiere kann, wou een och nei Leit direkt kann op der Gemeng kënnt, déi scho gesot kréien, hei där hutt do eng Noperschaft, déi sech gebilt huet, där kënnt do mat eraklammen, wou een awer och eng Bourse d'échange kann organiséieren, dat heescht wou ee seet, ech hunn ech hunn e Sak Gromperen ze vill aus mengem Gaart, wa gären een deen hätt, ech tauschen deen oder iergendwéi esou. Ech mengen do ass ganz vill méiglech. Also e Lokal, esou wéi mir eis et virstellen, ass eng lieweg Plaz, déi faarweg ass, wou d'Leit gären higinn an déi och eng Beräicherung ass fir all Gemeng. Esou, domat géif ech dann dem Berto d'Wuert ginn. Hie weist elo ee klenge Film an dono wäert en nach e puer eegen Iwwerleeungen zu den Tiers-lieuxen matginn. Merci. Marine, est-ce que tu peux commencer le petit film? Sinon, dann schwätze ech. Salut, moi c'est Vincent, un des participants du road trip des tiers-lieux. Si tu regardes cette vidéo, c'est que le projet t'intéresse et que pourquoi pas tu cherches à former un collectif pour créer un tiers-lieu. Mais au fait, c'est quoi un tiers-lieu Eh bien, il semblerait qu'il y ait autant de définitions de tiers-lieux que de tiers-lieux eux-mêmes. Ce que je vais te présenter ici n'est donc pas une vérité absolue, mais plutôt comment je conçois le tiers-lieu. Un tiers-lieu, c'est avant tout un écosystème. Il est porté par un collectif, c'est-à-dire un groupe de personnes qui partagent une vision commune, qui décident de s'installer dans un lieu physique et dans un territoire donné. Elles pourront s'appuyer sur tout un tas de partenaires afin de lancer des activités pour les utilisateurs du tiers-lieu. Bon, et concrètement, qu'est-ce qu'on y fait dans ce lieu Généralement, on dit des tiers-lieux que ce sont des espaces intermédiaires entre la maison et le lieu de travail. C'est en partie vrai. Il y a des individus, indépendants, salariés, bénévoles, utilisateurs, qui peuvent travailler dans ce lieu. Par exemple, dans des espaces de coworking. Ils peuvent également s'associer et créer des entreprises, comme une coopérative. Ils vont alors porter des projets entrepreneuriaux. Mais ils peuvent aussi former des communautés, sous forme d'associations ou de collectifs, pour porter des projets sociaux et culturels. Enfin, le territoire dans lequel il est implanté joue aussi un rôle important. Les communautés porteront des projets politiques et les entreprises des projets économiques avec les collectivités. Finalement, la philosophie globale, c'est le faire ensemble pour que le lieu apporte de la valeur à tout le monde. Et en termes de structure, le tiers-lieu est soit une association, soit une entreprise, ou même parfois les deux. Ce qui motive les porteurs de projets, c'est avant tout une idée de changement social, faire en sorte que le lieu devienne un acteur de la transition des territoires. Dans tous les cas, il a besoin d'argent et de capital humain pour démarrer son activité. Il aura un résultat financier, avec d'éventuels bénéfices, qui permettront de rembourser des partenaires économiques et de réinvestir dans les projets portés par le tiers-lieu. Mais contrairement à une entreprise classique, il doit jouer un véritable rôle social pour ses bénéficiaires. J'ai rassemblé trois courtes citations qui résument bien à mon avis ce qu'est un tiers-lieu. Voici la première. Pour qu'un tiers-lieu fonctionne, il faut qu'il ressemble à son territoire et à ses utilisateurs. La deuxième, un tiers-lieu ne se définit pas par ce qu'il est, mais par ce que l'on en fait. Et enfin, la dernière, aussi divers soient-ils, ces espaces répondent à une double ambition, créer de la valeur sur les territoires et favoriser le bien vivre ensemble. Voilà, cette première vidéo touche à sa fin. J'espère avoir été suffisamment clair. N'hésite pas à visiter les sites web de ces trois structures pour en apprendre davantage. En tout cas, on se retrouve très vite pour une seconde vidéo qui abordera plus en détail le type de tiers-lieu que l'on souhaite mettre en place. Voilà, c'est à moi. Hein? Ok, dat hunn mir gesinn, dat ass am Internet zu fannen, wéini man mam Google oder Bing oder äh, Startpage ufankt zu sichen nach dritter Ort, Tiers-lieu, Third Space, Third Place, dann fannet man so vill inspirierend Geschichten an Vorbiller an, an Méiglechkeeten, datt man kaum noch ophält, eppes anescht zu, zu sichen. Ech sinn dann de Berto, ech stelle mir vor, ech sinn vom CNE, zesumme mam Claire Gaillères en Ricky Goslings, en mir sinn im Effekt de praktisch, äh, de praktische Membre vom CNE. Mir wëllen Resultate sinn, mir wëllen net nur diskutieren, dat ass och interessant, awer mir wëllen eppes sinn. Wat, wat mir festgestellt hunn de leschte Joer, datt mir Membere sinn vom CNE, es gëtt immens vill Talent en Méiglechkeete en Lösunge verluer an eiser Land. 50 Prozent der Leit maachen net mat, an dat ass, well déi nit déi déi Talenten oder déi Qualitéiten, och heiansdo och déi Wille hunn, dat zu, zu tun, richtig die Initiative zu holen und wo kënnen mir hin mat eiser Initiative. Es geet keen Platz, wou wir dat realisieren kënnen. An dofir hunn mir gemengt, diese Tiers-lieu à la luxembourgeoise, da komme ich doch ein, ein bisschen noch zurück, ass immens wichtig. Ohne diese Tiers-lieu, ohne die dritte Platze, ohne die Third Places, kriegen wir die ökologische Änderungen, kriegen wir die Transition, kriegen wir die circuläre Ökonomie und all die Sachen nicht hin, weil die Leute müssen, äh, Madame Kahn huet geschwat vom de, de, de Garten, il faut cultiver son jardin avec les voisins. Mir mussen zusammenliewen en die Tiers-lieu ass onse gemeinschaftliche Responsabilität. An wat wir machen mussen, ass dat facilitieren und unterstützen und dann kommen die Leit, wenn wir dat richtig machen, mat fir alle Lieuen, alle Lokalen déi, déi, déi Erfahrung, wéi déi Leit dat do hunn. An dat ass zu Lëtzebuerg immens kompliziert, dat weess ech, well mir hunn 50 Prozent Leit, déi net hier ein Passport hunn, awer déi bréngen net nur Problemen mit, déi mat, déi bréngen immens vill Solutiounen, Löschungen mat. Es gibt mehr Lösungen als Problemen in eiser Land. Mir brauche dat nur, dat Ekosystem ein bisschen zu ënnerstützen. An dat ass ganz normal. Och dat Ënnerstütze vun en Ekosystem gehéiert zum Ekosystem. Mir verlieren immens vill Méiglechkeeten, wéini mir dat nit maachen. An ech muss och soen, ech wëll nit laang schwätzen, ech wëll laang schwätzen, awer dat geet nit. Europa ass d'Gebuert op een Agora, op een Forum. Die Welt braucht en Zug, die Welt braucht Auditoria, die Welt braucht och Parlament, ech sinn d'accord, aber die Welt braucht och in eiser eigene Strooss, in eiser eigene Garten eng, ein Resultat, dat wéini mir eppes maachen, dat mir dat sinn, dat mir déi Händen hunn, um dat festzunehmen. An da komme ech nach op eng ganz wichtig Affär, dat ass Kraft, Kraft durch Diversität en och déi Ästhetik von so en Tiers-lieu. Da iwwer gétt noch nit zu vill geschwat, aber dat muss accueillant sein an dafür brauche mir die Ästhetik, dafür brauche mir och die Architekten, déi matmeech en am liebsten vielleicht die Architekt aus der Strooss oder aus dem Vierel, déi die lokale Aspekten kennt en matbréngt en übersetzt an eppes Neies. Déi Tiers-lieuen an Luxemburg, das sind the global villages. Luxemburg ass the global village. Mir mussen eis realisieren, datt mir, mir sinn eng ganz grouss Duerf, mir kennen immens vill Leit. Wenn mir esou eppes organisieren, dann kenne mer och déi wichteg Leit dazu, déi höre mir an. Wir brauchen elo, an domat mussen wir dese 3 Deeg ufank, eng Struktur zu, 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 zu entwickeln an dann können wir nächst Woch ufank. Ich mein, et ist richtig wichtig, dass wir keine Zeit mehr verlieren. Wir brauchen einander, wir haben Tresoren, wir haben mehr als wo an der Welt auch Talent, das nicht genutzt geht, weil wir nicht noch so weit sind, dass wir die Leute invitieren und dass die auch bienvenue sind. Und, äh, Mir wollen bleiben, wat mir sind, accueillant, dat ass meng Idee. En mir sehen déi andere, déi kennen, déi bringen eppes. Ce sont les autres qui ajoutent quelque chose. Die posent pas des problèmes, pas du tout. Dat sind Leit mit Talenten en Kraft. Wenn jemand die Mediterranee übergeschwommen hat, dann hat man Kraft, um eppes beizubringen hier. En dat musse mir eis all realisieren. En mir hunn och immens vill intellektuellt Talent, dat elo doheem sitzt, ja, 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 dat passiert nichts. Da brauche mir. Zu soen, okay, komm nach eng Kéier mat, bring eppes mat en dekorier le tiers-lieu. Ich sehe de Merci. Merci Berto fir déi enthusiast Wierder. Ech erënneren Iech alleguerten drun, dass effektiv déi Linken zu deene verschidde Filmer der am Chat fannt. An d'Idee ass jo elo, dass mer de Mëtten och elo ganz konkret Beispiller weise vu Lëtzebuerg, vun esou Tiers-lieuen, déi ënner verschidde Forme funktionéieren. An dowéinst géife mer elo mol mat enger Form ufänken, déi mer alleguerte kennen, op jidde Fall vill vun Iech, dat sinn déi Jardins communautairen. Där ginn et eng ganz Rëtsch hei zu Lëtzebuerg. Ass och eng Form, wou Leit sech begéinen, zesummen eppes maachen. Dowéinst géif ech dem Norry Schneider d'Wuert ginn. Ech géif Iech och gären drun erënneren, dass mer eng Iwwersetzung hunn. Dowéinst versicht net ze schnell ze schwätzen, well dat ass net evident fir d'Iwwersetzer soss. Villmools Merci. Norry, géif ech Iech dann d'Wuert ginn, fir iwwert d'Jardins communautaires an déi Philosophie, déi dohannert an dësem Kader stécht. Merci Laura. Ech ka guer net schnell schwätzen, dofir wäert dat scho goen. An et war och ganz schéin dem Berto nozelauschteren, sinn ech richteg motivéiert. Lo frot der Iech villäicht, firwat ass elo deen dee mam Delphine zesummen d'Netzwierk koordinéiert, wisou muss deen dann elo en Témoignage vum Terrain bréngen? Ben, villäicht kann ech soen, dass vill vun eis, déi herno an der Konzeptualiséierung vu Projeten, wou et ëm Tiers-lieux, ëm Communen geet, déi an deem Beräich schaffen, iergendwou hir Ufänk gemaach hunn a sech selwer d'Fangere knaschteg gemaach hunn a gäre knaschteg gemaach hunn. An d'Gäert sinn oft eng E ganz flotten Einstieg fir déi ganz Transitioun, wou mer jo wëllen eng aner Gesellschaft zesumme plangen, well et immens konkret ass. E Gaart verstinn d'Leit, si verstinn et éischter wéi vläicht eng komplizéiert Ausstellung iwwer den Overshoot Day oder de Klimawandel. An et ass eng Plaz, déi Leit zesummebréngt. Vläicht eng kuerz Anekdot, Ech wäert Iech e puer Biller dann och weise vun engem Gaart, dee mer zu Esch gegrënnt hunn 2013. Dat war mat engem aneren hei an der Stad an een zu Jonglënster waren dat déi éischt Geschichten. A wéi mir virun an de Joeren 2011, 12 ugefaangen hunn, déi inspiréierend Beispiller, wësst Der, Berlin, Prinzessingarten an esou op Lëtzebuerg ze bréngen, do sot ons jiddwereen, Ah, dat funktionéiert dach net. Mir sinn ausgelaacht ginn vun deenen engen, verpönt gi vun deenen aneren an et ass gesot ginn, Lëtzebuerg ass net Berlin, dat funktionéiert hei net. A wéi mer bis ugefaangen hunn, do huet sech gewisen, dass bemol haut wëllt all Gemeng een, dat heescht mir begleeden d'Gemengen dobäi. D'Anekdot wëllt, an do probéieren ech elo mol Biller ze deelen, mir hunn deemools zu Esch ugefaangen mat engem Grupp, dee sech mat deene Projeten ausenanergesat huet. A mir hunn a sech am Fong ons virgestallt, mir haten en, also eng Iwwerproduktioun un Tomatesetzlingen an hunn déi dann enges Nuets, hu mer déi lafe gelooss an der Uelzechtstrooss an op verschidde Plazen mat dem Message op deem Schëldchen, Ech sinn eng Tomate en transition, wann jiddwereen esou géif wuesse wéi ech, dann hätte mer, bräichte mer vill manner Pëtrol, mir kéinten eis Iesse lokal konsuméieren an uplanzen. Dat nennt een oft am Jargon, dat ass Guerilla-Gardening. Mir hunn dat dann iwwer Nuets am ëffentleche Raum erausgelooss an iwwer dee Wee ass dann d'Gemeng an eenzel interesséiert Leit dann hu gemierkt, do wier eppes um sech dinn. Deemools gouf et Transition Minett nach net, wéi mer dat gemaach hunn. An elo déi éischt Fotoen, déi Der gesitt, dat ass dann e Joer drop. Do war dann e Kontakt mat der Gemeng entstanen. Déi huet eis en Terrain zur Verfügung gestallt. An do hu mer dann ugefaangen z'experimentéieren mat de Leit zesummen. Dir hat virdrun och e Bild gesi vun de Majoretten. Dat ass richteg multikulturell ageweit ginn. An villäicht, an de Gaart gëtt et natierlech ëmmer nach fir déi, déi sech froen, wat da mëttlerweil domat geschitt ass. Villäicht eis Motivatiounen, firwat mer op esou eng Idee komm sinn. Dat Éischt ass den Treffpunkt fir d'Noperschaft. Dat ass eng Plaz, wou ee sech kenneléiert, wou een och iwwerhaapt léiert, also wéi wiisst d'Geméis, wéi mécht een dat, wou kommen d'Saachen hier. Dat ass eng Plaz vum Deelen. An dat ass och eng Plaz, wou d'Leit aus der Isolatioun erausginn, well déi Biller, déi Der gesitt elo vun deem Escher Gaart, dat ass effektiv matzen an engem Quartier, wou awer d'Leit oft an hirer Wunneng isoléiert sëtzen. Dann zweetens ass et e Fräiraum fir d'Zukunftsgestaltung. Et ass eng Aart Laboratoire vun der Stad fir muer. Mir testen. op eng relativ onkomplizéiert Manéier Elementer vun enger postfossiler Gesellschaft, well oft klammen d'Leit hei eran, mee herno hu se vläicht Intérêt un enger Stroumkooperativ oder soss eppes deelzehuelen. Dat ass och e Laboratoire fir dee Vivre ensemble, iwwert deen de Berto geschwat huet. An dann och fir, wéi, wéi, wéi operéiere mer Bedeelegung? Ech mengen, mir hunn all déi, déi elo hei sinn, bestëmmt schonn eng Rei ganz flott Konferenzen iwwer Biergerbedeelegung matgelauschtert oder Bicher gelies. Mee am Konkreten ass d'Erfahrung ganz oft eng aner. An da vläicht deen drëtten, an dee fir en Transitiounsmouvement zumindest och ganz wichteg ass, dat ass am Fong den Akt vun der Selbstbestëmmung. Besonnesch an der Ernährung schwätzt een oft vun enger Souveraineté alimentaire, selwer säin Iesse produzéieren, selwer bestëmmen, wat op den Teller kënnt. An dat geet zeréck bis bei d'Geseems, d'Semence paysanne, selwer bestëmmen, wou mäi Geseems hierkënnt, wat eben net vun der Agrarindustrie unbedéngt kënnt, mee wat d'Gäertneren ënnert sech austauschen. An da vläicht wéilt ech déi kuerz Presentatioun, well vill méi wäit kënne mer net goen, mat 3 Lektiounen, déi mer zeréckbehalen hunn, ofschléissen. Déi fannt Der a kenge Bicher, déi hu mir selwer geléiert, andeems mer dann Learning by Doing virugaange sinn. Dat Éischt ass, d'Wuert Inclusioun steet jo e bëssen am Zentrum och vun dësem Treffen hei. D'Inclusioun hu mir, an mir hunn eng Zäit gebraucht, fir dat erauszefannen, Inclusioun funktionéiert a sech just, wann een e Rahmen huet. Dat heescht, wann een definéiert, wéi ee wëllt zesumme sinn, dass een iergendwéi e Funktionnement huet, wat si gutt Benimmregelen, sief dat am Sozialen, am Respekt, sief dat ëmweltméisseg. Dat heescht awer och, an dat ass oft en Tabu an dat fannt Der dofir a kengem Buch, dass een och definéiert, wéini een net méi dran ass. Dat heescht, dass een och Ausschlosskriterien definéiert, wann eppes schif geet. Wann dat kloer an transparent vum Grupp zesummen erschafft gëtt, dann ass dat och eng Manéier fir de Grupp, sech deem ganze Rahmen unzehuelen. Dat war zum Thema Inclusioun. Deen zweeten ass deen, d'Relatioun zur Institutioun, an dësem Fall zur Gemeng. Ech mengen, et si jo eng Rei Leit vu Gemengen och dobäi. Fir esou Bierger, déi einfach esou eraklammen, ass dat oft net evident, well et fënnt een en Accord, d'Gemeng huet eis den Terrain zur Verfügung gestallt an d'Gemeng Esch ënnerstëtzt och de Mouvement ganz vill, mee eng Gemeng huet och Attenten, eng Kommissioun huet vläicht Attenten, ee Schäffen an enger Gemeng, dee weess Beispiller vun Andernach an aus dem Ausland, dee weess, dat soll esou an esou ausgesinn. An du ginn dach déi Raiberen heihin an déi schaffen mat Paletten, wéi ellen ass dat dann? An esou weider. Dat heescht, d'Leit sinn dann oft net preparéiert, mat enger Institutioun am Fong Négociatiounen ze maachen. An dat muss sech dann awer lues a lues erschaffen. An da vläicht déi lescht, déi ech wéilt deelen, ass, ech hat virdru vun der Selbstbestëmmung, mä och Selbstverwaltung, dat héiert sech oft ganz anarchistesch u, Selbstverwaltung, ah elo sinn déi do, déi befollege keng Regeln. Au contraire, Selbstverwaltung heescht Verwaltung och. Dat heescht, et muss ee sech e System ginn, wéi wëll een zesummeschaffen, wéi koordinéiert ee sech, also iwwert eng Charte eraus e richtegt Fonctionnement definéieren an déi Espaces communs, ben, ween decidéiert iwwer wat, wéi beschaffe mer dat, wéi deele mer d'Aarbecht op. An dat si vläicht Saachen, déi een oft net gesot kritt, wann ee se ufänkt an déi ech elo hei wollt mat deem Beispill deelen. Villmools Merci. Villmools Merci, Norry. Dat war wierklech interessant. Ech mengen och déi Defien, déi s de do virgestrach hunn, déi sinn derwäert, fir eng eventuell eng aner Kéier méi an d'Detailer vun esou Projeten ze goen. Haut geet et eis emol drëm, Iech Loscht ze ginn op esou Tiers-lieuxen, respektiv op esou gemeinsam Initiativen, déi lokal verankert sinn. An dowéinst hu mer och elo d'Quartierstuff wollte mer Iech presentéieren, och als Beispill vun enger Initiativ, déi engersäits eng Initiativ vum Fonds d'urbanisation du Kirchberg komm ass, awer déi gedroe gëtt vun den Awunner. Déi Initiativ, déi den Norry virgestallt huet, war elo éischter eng Initiativ, déi ugaang ass vun den Awunner an déi ass ënnerstëtzt gi vun der Gemeng. Hei gesi mer eng Initiativ, déi vum Kierchbierg ugelaf ass. An dowéinst géife mer elo fir d'éischt der Madame Martine Hemmer vum Fonds d'urbanisation vum Kierchberg d'Wuert ginn an dono kënnt den Här Martin Trachel vum Quartiersstuff, dee selwer Bierger ass an do aktiv ass an deen dann aus senger Erfahrung ka schwätzen. Ech géif dann d'Madame Martine Hemmer bieden, d'Wuert ze huelen an dann och hire PowerPoint ze aktivéieren. Jo. Voilà. Sou, lo weess ech net. Äh... Dach, gesäit een en. Dat ass an der Rei. Gesäit een eppes, jo. Ech wëllt en awer esou weisen. Voilà, do si mer. Maja, ech stelle mech kuerz vir. Mäin Numm ass Martine Hemmer. Ech këmmere mech am Fong hei beim Fong ëm d'Kommunikatioun. Meng Aarbechtskolleegin Catherine Van Damme ass bei eis Quartiermanager, ech wäert och nach driwwer schwätzen, déi am Fong mat de Leit, déi an der Quartierstuff aktiv sinn, och dann haaptsächlech zesummeschafft. Dofir, also wann dann nach Froe sinn, déi e bësse méi ëm de praktesche Volet an d'Erfahrung um Terrain ginn, kënnt Der eis déi gär och areechen, beziehungsweis de Martin Krachel, deen dee jo Member ass an der ASBL Quartierstuff, dee kann herno sécher och nach eppes dozou soen, wéi dat praktesch an der Quartierstuff leeft. Mee bon, wat ass, wat ass iwwerhaapt Quartierstuff? Wéi ass dat entstanen? Bon, äh, vläicht och äh, oft wëssen d'Leit och mol guer net esou richteg, wat ass eigentlech de Fonds d'urbanisation et d'aménagement du, äh, du Plateau de Kirchberg. Bon, de, de Fonds Kirchberg ass virun 60 Joer gegrënnt ginn äh, an seng, seng éischt Aufgab war d'Installatioun vun europäeschen Institutiounen. Dat heescht, de Quartier ass mol fir d'éischt entwéckelt ginn als e Verwaltungsquartier. Duerno sinn nongzeger Jore mam Bankeboom sinn Banken an, an de Finanzsecteur nach derbäi komm. Dat heescht, laang Zäit hunn net vill Leit um Kierchbierg gewunnt. Dat huet sech awer elo an deene leschten 10 Joer geännert. Dat heescht, de Kierchbierg gëtt ëmmer méi entwéckelt zu engem Quartier mixte. Äh, bon, de Moment hu mer ongeféier 4.000 Awunner am Perimeter vum Fonds Kierchbierg. Äh, an den nächsten 20 Joer sollen awer déi Zuel bis op 27.000 Awunner steigen. Also dat ass, äh, dat heescht, De Fonds Kierchbierg baut eng Stad, dat kann ee wierklech soen, mat allem wat dat och mat sech bréngt. Voilà. Bon, de Fong huet schonn 2014 ugefaangen, mat de Leit um Quartier, am Quartier zesummenzeschaffen an huet si bedeelegt un der Ausgestaltung vun den ëffentleche Raim. En éischte Projet, deen ähm, den, äh, den lo lo nach ëmmer funktionéiert, wat wierklech den de Kick-off war fir, fir d'Participatioun, Biergerparticipatioun hei am Quartier. Dat waren d'Frichen am, äh, am Quartier Grünewald. Do ass an der Mëtt vum Quartier, hei gesitt een et, äh, sinn nach zwee grouss Terrainen, déi nach net bebaut sinn, déi awer nach bebaut solle ginn, äh, wou awer zu deem Zäitpunkt 2014 nach kee Projet äh, virgesi war. An do ass gesot ginn, dann hei, dann notze mer dat. Maache mer do eng Tëschennotzung a mir froen d'Awunner vum Quartier do ronderëm, dat sinn, dat sinn Appartementshaiser, froe mer d'Leit, wat, wéi géingt Der deen, deen, deen Terrain gären, gären notzen? Voilà. An deemools ass dann och d'Idee entstanen, fir do Gemeinschaftsgäert ze installéieren. An eben deems sech dann do och e richtegen Comité local gegrënnt hat, huet de Fong gesot, hei kommt, da stelle mer och als temporär Struktur, well wat och interessant ass un esou engem Container zum Beispill, dat ass, datt een deen och kann ganz einfach plënneren. Dat heescht, wann ee bis vue que dass do jo nach gebaut gëtt, dann eng, eng méi eng definitiv Léisung huet, kann een dee Container ewechhuelen an eventuell an neie Quartieren, déi entstinn, well de Kierchbierg wiisst jo weider, kann een dann net nëmmen de, de Container als Lieu de rencontre transposéieren, mee eben och dann den Outil Quartier Stuff, wat am Ufank verstane ginn ass och als en Laboratoire d'innovation sociale, fir einfach mol ze kucken, wat fir eng Participatiounsforme funktionéieren, wéi ass de Feedback am Quartier, well et muss een och wëssen, de Kierchbierg natierlech ass ganz multikulturell, do komme Leit zesummen aus allen Nationalitéiten, villen Alterssparten, verschiddene Beruffer, kucke wéi kréie mer iwwer d'Leit zesummen an dann einfach mol testen, well de Fonds Kierchbierg domadden och nach keng grouss Erfahrung huet, muss een och wëssen, de Fonds Kierchbierg, dat war och ëmmer eppes, wat relativ diskret am Hannergrond funktionéiert huet. Dat war e Verwaltungsrot vu Fonctionnairen, déi Decisiounen fir de Plateau geholl huet an de Quartier Stuff war dann eben och fir de Fong als Administratioun d'Geleegenheet fir e Gesiicht, dem Ganzen e Gesiicht ze ginn. Ween, ween ass iwwerhaapt de Fong? Ween ass dat, deen hei déi Decisiounen hëlt fir de Quartier, deen ëmmer weider wiisst? Voilà. Ähm, ja, voilà, dann die, den Container, den da genotzt konnt ginn als ähm, Versammlungsraum fir de Comité am Quartier, awer och äh, méi villsäiteg. Also et kann och äh,. Et kann een och do kleng Fester feieren. Dir gesitt och, dass eng, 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 eng Spillplaz och ronderëm amenagéiert ginn. Ähm, et et sinn meng ech och Molcoursen, déi ofgehale gi sinn. Et waren och mol Sproochecoursen, esou Table, äh, Table de langue, déi, déi dann ofgehale gi sinn. Also et ass wierklech en, eng, eng, eng Salle de réunion fir de Quartier. Ähm, 2015 huet dunn de Fonds Kierchbierg och d'Decisioun geholl fir eng Persoun fest z'engagéieren, déi als Quartiersmanager schafft, déi also de Lien mécht tëscht der Populatioun an dem Fonds Kierchbierg, awer och do ass fir den Terrain z'observéieren, am am eigentleche Sënn tatsächlech och am Quartier ze kucken, wou ginn et Problemer, wou si Saachen déi futti sinn, wou voilà, wou sinn d'Leit net esou zefridden mam Aménagement extérieur, wou ee kann een dann relativ séier do hëllefen. Dat heescht, dat ass och e bëssen esou, d'Catherine ass och e bëssen eppes esou wéi de Concierge vum, vum ganze Quartier, un deen ee sech ka wenden, wann een, wann een Bemierkungen huet. Voilà. Bon, deemools an deem Social Innovation Lab ass sech dann zesumme mat den Awunner vun der, vum Quartier Grünewald, deemools also als, als, als éischte Quartier, wou eng Quartierstuff entstanen ass, op Visioune festgeluecht ginn. Voilà, an bon, et geet eben drëms, Leit aus, aus, aus allen sozialen Alterskategorien zesummen un een Dësch ze bréngen, hinnen eng, eng Plaz ze gi wou se sech kënnen austauschen an eng, an eng nohalteg Communautéit opbauen, ebe fir och déi sozial Kohäsioun an deem Quartier, wou awer och eng gewëssen Anonymitéit herrscht an och vill Va-et-vient ass duerch Leit, déi dann méi kuerzfristeg Kontrakter hunn an heihinner kommen an erëm ginn an voilà, dass een dann awer déi, déi Noperen, mat deenen een ka Kontakt ophuelen a Lien knäpfen, dass dat dann och méiglech ass. An voilà, an d'Leit sollen en Acteur vun hirem eegene Quartier ginn, awer och e bëssen den Ambassadeur, soudass se sech domadden kënnen identifizéieren an, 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 an voilà, dass, an sech dann och um Kierchbierg doheem fillen. Bon, wat ass da konkret gemaach ginn? Voilà, ganz am Ufank ass dunn e Sondage gemaach ginn am Quartier an dunn ass du gekuckt ginn, wéi kann een déi Demande klassifizéieren an déi dann no an no ëmsetzen. Wéi gesot, den dann och e Gemeinschaftsgaart, deen ëmmer nach funktionéiert elo op där, op deem Terrain, dee brooch läit. Do gëtt awer elo deemnächst gebaut. Do gëtt dann zesumme mat de Leit aus dem Quartier gekuckt, wou kënne mer déi, déi Gäertercher dann laangfristeg uleeën. Am, am, am Quartier Grünewald ginn et äh, so kleng Placetten, wou een déi och äh, lo ka verdeelen. Mm, dann e ganz anere Beräich war zesumme mat den Awunner war eng eng Étude de mobilité ausgeschafft gi fir ze kucken, äh, wéi een de Problem vun de Parkplaze ka gerecht ginn, äh, wéi wou déi geféierlech Plaze fir d'Foussgänger am Quartier sinn an, äh, an, an wéi een wéi een de ganze Quartier einfach méi äh, foussgängerfrëndlech gestalte kann. Äh, dann äh, waren och Memberen aus der ASBL Quartierstoff Grünewald äh, waren och am Jury dabei fir eben den, den, de Projet Mixed, deen op der Friche do lo soll gebaut ginn. Dat soll en äh, gemëschten äh, Projet ginn. Do kënnt en Hotel dran, mee do kommen och Coworkinge kommen doran an och sou eng, eng, eng Formule äh, Live and Work, sou dass een sech do kann wann een zum Beispill an engem kreative Metier ass, dann do säin säin Atelier kann lounen an dann och gläichzäiteg am selwechte Komplex kann ka wunnen. Voilà, an do soll dann och d'Quartier Stuff an iwwerhaapt ass och eng eng Participatioun am Quartier geplangt, wéi dann déi Alentouren, wéi den ëffentleche Raum ronderëm dee Komplex da soll gestalt ginn. Voilà, mir de Fong Madame huet. Hemmer, Ja. Kënnt Der e bëssi ofkierzen, well mir Jo, ech si bal fäerdeg, ech si bal fäerdeg. Nach zwee Sätz. Voilà. Bon, mir hunn och Ënnerstëtzung gi bei der Fête des Voisins, beim Festival des Cabanes an dann eben, wat eis dann ebe freet, dat ass, dass eng aus deem ganze Mouvement eng asbl entstanen ass, déi och elo sech fräigeschwommen huet a selbststänneg funktionéiert. An dat ass dann eben, hu mer dann elo nach séier den, oder och sou laang wéi e brauch, den Här Crachel, deen dann nach bëssen dodriwwer schwätzt. Hei gesitt Der e puer, puer Impressiounen, wéi dat ausgesäit op der Plaz. An voilà, an eis eben a fir, fir, fir den, den, de Futur ass et eben, dass een déi, déi Relatiounen, dass déi dauerhaft ginn, dass een déi weider ënnerhält an eben, dass een dann och op deene Plaze, wou een dann de Container ewechhëlt, dann och eng. eng Plaz fënnt, wou een äh, de Leit dann fest eng Plaz gëtt, wou se kënnen zesummekommen, also dass een eben esou en Tiers-lieu och wierklech äh, an der Architektur vum Quartier dann och schaaft. Voilà. Da ginn ech d'Wuert da weider un ja, de Martin. Merci, Madame Hemmer. Äh, et ass, äh, ech si frou, dass den Här Martin Crachel, deen ass jo dann en Awunner, deen aus der Quartierstuff hei ass. An äh, ech gesinn hei am, am Chat direkt d'Fro, äh, wéi wäit ass dat op fir jiddwereen. Här Martin Crachel, kënnt Dir da vläicht och Äre Partage d'écran opmachen, well Dir hutt jo och eng Presentatioun. Jo, moien all zesummen. Meng Numm ass Martin Kachel. Ech sinn en Nei-Lëtzebuerger. Ech sinn zanter 13 Joer mengen ech zu Lëtzebuerg an ech sinn vun Ufank Ufank un derbei bei der Quartiersstuff. An ech sinn och elo eng Gründungsmitglied vun der asbl Quartiersstuff. Dat heescht, d'Madame Hemmer huet elo erkläert, d'Quartiersstuff wor eng Idee vum Fonds de Kierchbierg an ech mengen et war 2018, do hunn hu mir dat iwwerholt an hunn eng asbl gegrënnt. An déi Quartierstuff ass op laut eiser Convention, laut eiser Definition fir jiddwereen, deen am Kierchberg, Kierchbierg wohnt oder schafft. Dat heescht, et muss eng Lien mam Kierchberg do sein. Soss kann een net bei eis als aktiver Membre matschaffen an matstimmen. Mee jiddwereen kann laanscht kommen, matdiskutieren, nolauschteren an och heiansdo bei eis Festen an esou matman. Dat ass, dat ass méiglech. Just keen Droit de vote an du kanns keen Membre sein, wann s de net am Kierchbierg wohns oder schaffs. Dat ass so, damit d'Leit och wierklech en, en Lien mam Kierchbierg hunn. Gutt, ass schonn vill gesot ginn. Ech hunn geduecht, ech stellen vläicht een konkretes Projet vir, wéi dat vläicht besser wéi Theorie tech weider iwwer Quartierstuff ze erzielen. An do gesäit eil e bëssen, wéi schaffen mir, wat maan mir an wat sinn sou Méiglechkeeten. Ech wëll elo iwwer eng Projet schwätzen, dat heescht Wild Wild Wild. Dat hu mir 2019 gemacht. An wat hu mir da gemacht? Mir hunn eis an an Oeuvre gewennt an hunn eng eng Persoun gefrot fir eng Projet ze man. An do hu mir gesot, mir mir wëllen am Fong mat eis Leit vum Quartier Grünewald Kierchberg an, an, an de Bësch goen. An vill Leit, déi am Kierchbierg wunnen zum Beispill, wissen net, datt et do e Bësch gitt, well mir hunn schonn iwwer déi Mixitéit geschwat. Gëtt vill Leit, déi sinn net originär Lëtzebuerger, gëtt vill Leit, déi, déi komme vun iergendwou anders dohunner, et gi vill Leit, déi schaffen do an déi wëssen näischt iwwer den Kierchbierg. Und mir hunn gesot, okay, mir, mir huelen all Leit zesummen an weisen hinnen de Bësch am Kierchbierg. Wéi hu mer dat dann gemaach? Mir hunn e konkret Workshop mol opgesat. An ähm, ja, dat äh, fänke mir immer un mat em klengen Kick-off äh, Barbecue. Dat ass ganz äh, wichteg, weil mir hunn schon virdrun gehört, theoretisch oder och praktisch, Leit müssen zusammenkommen, sie müssen sich in die Augen äh, gucken, sie müssen äh, en Echange hunn, en Kontakt hunn an keen Angscht an mateneen schwätzen. Schwätzen äh, op Lëtzebuergesch, op Deutsch, op Franséisch, op Spuenesch, op äh, Englesch, op Italienisch, all, all, all Sproochen äh, an nach vill mehr. An äh, dat geht äh, gut, wenn wir, wenn wir, wenn wir etwas zu essen hunn dabei. Dafür fänken wir also als Projet normalerweise un mit etwas klengen Barbecue, en klengen Iessen zesummen. Ähm, an dono, ähm, Opa. Dono maache mir och ëmmer eppes e bëssen äh, Aarbecht, e bëssen schaffen. Hei hu mer zum Beispill Leit gefrot, äh, wat, äh, wat wësst Dir schonn iwwer de Bësch zu um Kierchbierg? Äh, wat, wat hutt Dir fir Attenten? Wat hutt Dir fir Besoin? Ähm, äh, an äh, wat kennt Dir iwwerhaupt schonn? Ähm, äh, dono hu mir, si mir mat Leit selwer an, an den Bësch gaangen. Äh, zwee Kéier hu mir äh, carrément Workshops gemaach. Dat heescht, mir hunn äh, mat lokalen äh, Gardes forestiers Foresters zesummegeschafft an sinn mat Leit an de Bësch goen an hunn e paar Saachen organisiert fir Kanner. Wat sinn dat alles fir Prinzipien als Quartiersstuff? Dat heescht, mir schaffen zesumme mat lokalen Acteuren, mat aneren lokalen Acteuren. Mir sinn am Fong eng, eng, eng Sort Katalysateur. Mir maachen eppes fir verschidde Generatiounen, dat waren alt an ganz jonk Leit derbäi. An mir maachen konkrete Aktiounen. Hei geet och drëm äh, Natur, Biodiversité an so weiter zu, zu entdecken. Ähm, gut, wir hunn dann Aktivitéiten am Wald gemacht, wir hunn Mandela gebaut äh, an wir hunn aber och, äh, aber och Sachen matgeholt, Material aus dem Wald. An domatter hunn mir dann äh, äh, ja, Iessen zesummen ass ëmmer wichteg, eppes drénken an an mat dem Material vum, vum, vum Bësch sinn mir duerno an op eng äh, Festival gaangen hei am Kierchbierg, zum Food for Your Senses. Und do hu mir op dem Festival Food for Your Senses, ech mengen, vläicht kennt et jiddwereen schonn, Ass eng eng Musikfestival, mee och mat künstlerischen Aspekten, mat Theater, mat Zirkus, mat aneren Performance. An do hu mir eng Workshop fir Kanner gemécht. Fir Kanner net just vum Kierchbierg, mee fir all Kanner vum Kulturessenzfestival. Mir hunn mat Material, déi mir mat mat Bierger vum Kierchbierg gesammelt hunn an eisem Bësch, hunn mir do gebastelt nach eng Kéier am Food for Your Senses. Dat gesitt der hei uewen riets an ënnen lénks an uewen lénks ass eisen eisen Tente, dass mir am am Food for Your Senses. Dat heescht, mir schaffen och ëmmer net just an eisem Container, den Dir gesäit, den den roten Container, mee mir ginn driwwer hinaus. Mir sichen Kontakt mat anere Acteuren an mir hunn mir verstinn eis als Ambassadeur vun der Citoyennetéit, vun der Participatioun an och als Ambassadeur an Ambassadricen vum vum Kierchbierg. Bon, an dono hu mir och eng eng kléng Closing Event gemaach, wou mir och eng Kéier gekuckt hunn, wat ass gutt gelaf, wat ass net gutt gelaf. Mir maachen ëmmer esou eng kléng Fazit an an kucken dunn, wat wat schaffe mir als als nächste Projeten aus. Als konkret als konkreten Outcome vun eisem Projet, als konkretes Resultat hu mir eng interaktiv Kaart gemécht. Déi weisen ech elo net live, well dat mengen ech géif de Format sprengen hei. Mir hunn eng Kaart vum Kierchbierg gemacht an dat ass eng, eng ganz anere Kaart. Dat ass eng, net eng Kaart, äh, wou eng äh, opmalt, wat, wat sinn da fir Gebai, wat sinn hei fir Stroossen an esou. Dat ass eng Kaart, wéi d'Leit den Kierchbierg spüren, wéi se en wahrholen. An dat ass eng ganz wichteg Saach mat ähm, lokal oder all äh, Tiers-lieu, ass déi Perzeptioun vum Espace. Äh, déi Perzeptioun vum Espace, äh, äh, wéi, wéi en ass, an wéi en sein soll an wéi an am Fong ass déi Transitioun vun wéi en ass an wéi wéi déi Leit en spieren wollen, dat ass eisen eisen grossen Interêt. Ähm, jo, äh, nee, déi Kaart Ja. weisen ech elo sou Ja. net. An äh, wenn Dir Ja. nach konkret Froen hutt Voilà. oder eng Kéier Ech mengen, wëllt laanscht mir hunn och souwisou um Schluss vum, äh, vum, äh, vun all de Presentatiounen gëtt nach Méiglechkeet, Froen ze stellen. Dir kënnt och ëmmer d'Froen an den Chat stellen. Ech mengen, dat war ganz konkret an ech mengen, Dir hutt jo eng länger Erfahrung an ech mengen, et ass ëmmer erëm jiddweree, also kann ëmmer erëm Iech Froe stellen, respektiv mir ginn och ganz gären d'Kontakter weider. Ech géif dann elo vläicht iwwergoen op eng Initiativ, déi elo ganz alleng Privatinitiativ ass, déi zu Dikrech stattfënnt. Dat ass d'Initiativ vun der Madame Charlotte Reuter, Bonsen ënnen, Bonsen Bons uewen. An mir wären da frou, wann d'Madame Charlotte Reuter eis déi flott Initiativ, hir privat Initiativ hei virstellt, déi och eng ganz originell Form vun Tiers-lieu ass. Dir hutt jo och eng Presentatioun. Wann Der déi wëllt aktivéieren, da kéinte mer. Den Här Kachel muss, ja gutt. Voilà, hie muss seng erausgoen. Den Här Kachel muss mat senger Presentatioun erausgoen. Voilà, tipptopp. Madame Reuter, Iech d'Wuert. Moien, villmools Merci. Jo, mäin Numm ass Charlotte Reuter an ech hunn virun ongeféier engem Joer hat ech d'Iddi, datt ech eppes wéilt op d'Been stellen, wat engersäits meng Passioun fir Geschichten an awer och meng Passioun fir an der Gesellschaft een aktive Member ze sinn, géif kombinéieren. An do ass an deem Kontext ass eben d'Iddi entstanen fir ee Geschichtenhaus, Geschichtecafé op d'Been ze setzen an dat ganz zentral a ganz accessibel hei zu Dikrech. D'Gesellschaftsform, déi ech erausgesicht hunn, ass eng SARL an den Agrément ass awer och ugefrot ginn an accordéiert ginn fir eng Société d'impact sociétal. An dat ass an dësem Kontekt eigentlech e ganz wichtegen Agrément, fir deen ze hunn, fir d'finanziell Ënnerstëtzung vum Projet. D'Haus u sech, wéi gesot, ass zentral geleeën, matzen an Dikrech, ganz no bei der Schoul, ganz no bei der Groussgaass. An et ass wierklech e gedeelten Espace fir grouss a kleng Participanten, dat heescht grouss a kleng Bierger. An ech géif soen, et funktionéiert nom Prinzip enger semi-participativer Prinzip. Ech si schonn deen, deen hei de ganze Management mécht an och villes decidéiert. Mee d'Abanne vun de Bierger ass ee ganz wichtegen Deel. Dat heescht, mir hunn zum Beispill elo hunn ech sinn eng ass ee Grupp vu Benevollen entstanen, déi selwer wëlle Virliesungen halen. An dat ass wierklech vun de Leit komm, déi hei erakomm sinn an d'Haus an déi dat proposéiert hunn. Een aneren Deel ass, et kommen och Kënschtler eran, déi hei proposéieren, fir hei auszestellen. An dat ass dann och eppes, wat dann ouni Charge méiglech ass. Dat Ganzt, wat dat Ganzt un d'Lafe bréngt, ass souzesoen den traditionelle Café, awer traditionell just bis zum Punkt. Et gëtt keen Alkohol hei, well et éischter d'Zilgrupp wierklech fir Familljen ass. An do ginn awer nëmme lokal Produiten ugebueden, bio, an et soll esou wäit wéi méiglech sollen et awer Transfertproduite sinn oder Direct Trade Produiten. Ech bidden e Lies an Spillzëmmer un, wou all d'Sënner solle bësse stimuléiert ginn. Hei ass d'Iddi wierklech, datt d'Eltere mat hire Kanner kënne kommen oder d'Grousseltere mat hire Kanner kënne kommen an d'Zäit an engem geschlossene Raum einfach verbréngen. Do geet et mir wierklech drëm, fir déi qualitativ Zäit, déi ee sech hëlt, fir seng Kanner beschtméiglech kënnen ze gebrauchen an dat ze fuerderen. Dee ganz partizipative Volet, dat ass eis Teichbibliothéik. Hei duerch ganz, dat ass een Zëmmer vun ongeféier, oh, et wäerten 20 Meter carré sinn. Deen ass elo gefëllt vun, wierklech gutt gefëllt ginn mat Donen vu Bicher, vu Kannerbicher. Dat ass wierklech nëmme fir Kannerbicher geduecht. An déi Bicher, déi kënnen hei am ganzen Haus kënnen déi gelies ginn. Si kënnen awer och mat heem geholl ginn. An et muss een och nit dat selwecht Buch mat zréckbréngen. Dat heescht, dat hei ass en traditionelle Bicherschaf, awer op enger méi grousser, méi enger grousser Form. Ech hunn och hei am Haus ee klenge Buttik an hei geet et mir wierklech drëms, fir lokal Kooperatiounen op d'Been ze stellen. Dat heescht, hei gesitt Der ee Bild vu Molschiertecher, déi ech mat enger lokaler asbl kreéiert hunn, Ech sammelen hei am Haus sammelen ech Stoff. D'Leit kënne bei mech kommen, dat ofliwweren. Si kréien ee Kaffi fir näischt. Ech liwweren dat Stoff bei d'ASBL, hei ass elo de Forum pour l'emploi hei zu Dikrech, mat deem ech dat maachen. An si kënne esou hire Bitzatelier beschäftegen an ech verkafen dann déi Produiten dann hei eben hei am Buttek. Dat heescht, dat ass och een Upcycling-Projet, dee ganz, ganz lokal ass, well dat ass wierklech an Dikrech an dat ass eng ganz flott Kooperatioun. Ausserdeem ginn Second-Hand-Saachen hei verkaaft, déi mat Geschichten ze dinn hunn oder och just Produiten, déi vu Kënschtler, also Lëtzebuerger Kënschtler produzéiert ginn. Ech bidden dann och Atelieren un, am Moment ebe just fir Famillen, awer zu engem spéideren Zäitpunkt hoffentlech, wann d'sanitär Situatioun et erlaabt, och fir Kanner, datt si sech kënnen ënnerteneen kenneléieren. Eppes, wat mir als Mamm vill opgefall ass, ass, et ass immens schwéier, wann een nei an enger Gesellschaft, an engem neien Duerf rakënnt, fir den Uschloss ze fannen, well ganz vill Aktivitéiten organiséiert sinn. Muss een am September schreift een sech an, wann een deen Délai verpasst huet, dann ass et schwéier fir den, den, den Zouschloss ze fannen. An hei soll een eben d'Méiglechkeet hunn, fir kënnen praktesch pro Woch kënnen do derbäi ze stoussen. An dat hei ass dann eben nach een, nach ee weidert Element eben, datt d'Atelieren och solle kënnen ugebuede ginn, also wäerten och ugebuede gi fir Kanner an hir Elteren an hir Kanner an och Grousselteren an hir Kanner. Den, de Grupp vu Benevollen, déi wëlle virliesen, hat ech schonn eng Kéier erwähnt. Et wäerten awer zousätzlech och Schrëftsteller invitéiert ginn, déi sech op Kannerbicher haaptsächlech also fokusséieren. An déi Leit, déi eventuell dann och hei wäerte schaffen, kënnen och deelhuelen un deem Projet. An d'Zil vun deene Liesungen ass awer ganz kloer, dat sollen Liesunge sinn, déi wierklech opmierksam maachen, datt mer eng ganz divers Gesellschaft sinn. Dat heescht alles, wat d'Interkulturalitéit ugeet, och dat Intergenerationellt, soubal ee kann, wäert do och am Virdergrond stoen. Liesgruppen ass nach eng aner Äert a Weis, wéi d'Leit sech kënnen zuenee fannen. Dat heescht, et trefft ee sech, et schwätzt een iwwer dat Buch, wat een doheem gelies huet, also jiddweree liest dat selwecht an et trefft ee sech. An dat bidden ech un an 3 Sproochen, op Englesch, Franséisch an Däitsch, an et gëtt dann eben och Liesgruppe fir Kanner. Table de conversation ass eppes, wat mer ganz um Häerz läit. Ech sinn englesch vun Nationalitéit an ech weess nach, wéi ech an d'Schoul gaange sinn, hunn ech net ganz vill verstan ausser Lego a Barbie. An voilà, dat heescht, Table de conversation stinn stinn un, hoffentlech a Kooperatioun mat der Gemeng a mat de Kommissiounen hei. Mee dat, voilà, dat ass een, ech mengen, do kommen ech e bëssen zréck op dat, dat Heemlecht, dat Accueillant. Dat Haus hei soll wierklech dat, soll accueillant si fir jiddwereen. Et soll op sinn, et soll ganz gemittlech hei sinn, ouni Zwang. Et ass keng Memberschaft. Dat, wat finanziell soll dreiwen, ass u sech d'Consommatioun vum Café. Voilà, an da loossen ech Iech just mat mengem, mat mengem Slogan, an dat ass wierklech Stories create communities. Dat ass net nëmme Geschichten, déi an de Bicher stinn, mee mir hunn alleguerten eng Geschicht an jiddwereen huet eng Geschicht, déi derwäert ass erzielt ze ginn. Voilà, villmools Merci. Villmools Merci, Madame Reuter. Wierklech ganz flott ageriicht, dat muss ech scho soen, an attraktiv. Eng flott Initiativ, déi mer hoffentlech och vun der Gemeng ënnerstëtzt wäert ginn. An elo géife mer dann nach un eng lescht Presentatioun iwwergoen. Dat ass de Kinoler zu Dippech. Dat ass eng Initiativ vum Här Marc Barnich, eng privat Initiativ, awer och hei mat der Ënnerstëtzung vun der Gemeng. Ech géif den Här Barnich froen, säin Mikro unzemaachen a virun allem säi Partage d'écran. D'Madame Reuter, Dir musst vläicht Äre Partage d'écran zoumaachen, fir dass den Här Barnich an den neie ka goen. Villmools Merci. Här Barnich, 't ass un Iech. Jo, gudde Mëtteg alleguerten. Ech muss fir d'éischt awer soen, et ass net zu Dippech, mee et ass zu Koler, wou de Kinoler steet. Ech maachen elo just hei kuerz e Video. Zéckt net är Froen an den Chat ze setzen en attendant dass mer hei de Film um d'Lafe kréien. Moment. Äh, well mer jo e bëssi elo iwwerzunn hunn, an net nëmmen e bëssi, zimlech iwwerzunn hunn, géif ech Iech da proposéieren, wierklech Är Froen an den Chat ze setzen. Engersäits versiche mer déi da vläicht ze äntweren, soss maache mer eng Äntwert, déi Der souwisou kritt am Kader vun engem, engem Merci, wat déi ganz Initiativ hei ubelaangt. Här. Ja, gesitt Der et elo? Gesitt Der elo e Video? Jo, jo, mir gesinn alles. Tipptopp. Okay, tipptopp. Maja, also ech schwätze kuerz hei iwwer eist Duerf, dat ass Koler, dat ass an der Gemeng Garnech. An dat ass u sech en zimmlech klengt Duerf. An an där Gemeng ginn et u sech 4 Dierfer. An dat klengt Duerf Koler ass elo an de leschte Joer zimmlech ausgebaut ginn. An zwar hei fléie mer elo grad iwwert dee Site, wou eng al Schoul ass. Dat war déi doten. Do hat de Club des Jeunes hir Aktivitéiten. An hei ënne gesitt Der den ale Pompjeesbau. An do waren eben dann och emmer eis lokal Pompjeeën do. Déi Pompjeeën, déi kruten en neien Zenter, kruten déi zu Garnech gebaut, wat e bësse méi grouss Duerf an der Gemeng ass. An doduerch huet missen dat flott Gebai do ofgerappt ginn. An dem Club des Jeunes seng Schoul, déi niewendru war, déi war och zimlech an engem schlechten Zoustand an déi huet och missen iergendswann eng Kéier renovéiert ginn. An dunn ass d'Gemeng op d'Bierger agaang vun deem ganzen Duerf. Dat heescht, si haten u sech ugefaang, all d'Leit, déi zu Koler wunnen an och d'Associatiounen, déi zu Koler sinn, do hu se ugefaangen, esou Table-ronden ze organiséieren. Si hunn et dann ënnert dem Numm Café Koler verkaf. Dat heescht, do sinn d'Bierger dann all zesummekomm mat alle Veräiner, déi do waren, a si hunn eben zesumme kënnen decidéieren, wat soll mam Duerf geschéien a wat solle mer mat deem Zentrum hei maachen, wou jo elo eng Plaz fräi gëtt, an och wéi solle mer den Duerfzenter méi schéi maachen a sou. An dat war u sech der Gemeng hir Initiativ, fir datt d'Bierger eben hei konnte mat decidéieren, wat do soll geschéien. Déi Versammlungen, déi do gemaach goufen, där waren ongeféier eng Dose Stéck organiséiert ginn. Dat während 6 Méint oder esou, wou d'Bierger all Méigleches opgeschriwwen hunn, wat se sech esou virstellen. De Gros war ëmmer iergendwéi eng, iergendwéi en Zentrum ze bauen, dass d'Leit kënne méi zesummekommen, dass een do kann eng flott Plaz maachen. An dat war u sech déi Haaptdéngens, déi, déi wou geschriwwe gouf, wat och jo gemaach ginn ass. Mee et war och nach Plaz halt fir eppes anescht dohinner ze setzen. An do hat ech, wëll ech en, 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 e Filmclub hunn, hat ech geschriwwen, komm mer schreiwe mol e Kinossall dohinner, well weess jo ni, ech mengen, ech hat viru 15 Joer hat ech eng Kéier gefrot bei der Gemeng fir Projekter ze kréien an dat war dee Moment nach vill ze vill deier. An hunn ech gesot, okay, lo si mer 15 Joer méi spéit, da komm mer schreiwe lo mol eng Kéier Kino dohinner, vläit sprange se do erop. An meng Chance war, dass de Buergermeeschter zimlech vun der Idee iwwerzeegt war an en hat, hat ech e bësse renseignéiert, esou am Ëmkrees ware vill, waren net esou vill Kinoen, déi do waren. Et muss een awer och soen, dass et eng Zäit war, wou de klenge Kino zimlech um Ausstierwe war, wëll alles éischter méi an d'Stad gelaf ass, bei déi grouss kommerziell Kinoen. An doduerch hu mer eis e bëssen informéiert bei allen anere klenge Kinoen, wat mir kinnte maachen, fir datt mer e bëssen erausstiechen. An no deenen zwee Joer, bon, hei gesi mer elo, wéi den, wéi den, wéi den ale Pompjeesbau ofgerappt ginn ass a wéi eben och d'Bauaarbechten ugefaangen hunn, hu mer eis, hu mer gesot kritt, datt et u sech besser wär, mir giffen amplaz vu, vu Quantitéit op Qualitéit zielen. Dat heescht, mir sollte lo kee Kino maachen, wéi all déi aner kleng Kinoen am Land och, déi, déi, wou näischt erausstécht, mee eisen Déngs war, komm mer maachen e Minimum u Plazen, mee awer dann qualitativ gutt Plazen, dat heescht wou jidderee kann wéi doheem an der, an der, an der Couche sëtzen an dass mer da vläicht net esou vill Leit erakréien, mee dass mer dann awer vläicht méi Confort hunn an dass dat een e Grond ass, wisou d'Leit da kënnen op Koler an de Kino kommen. Dat hu mer da gemaach. Dat heescht, mir haten den, mir haten e Plang kritt, wou mer kinnten 46 Plaze maachen an deem Kino. 46 ass och eng Zuel, déi e bëssen iwwerluecht war, well 46, dat ass, dat mécht ongeféier zwou Schoulklassen aus. Dat heescht, et ass nämlech och drëms gaang, dass d'Schoulklassen, déi ronderëm eis Gemeng leien, dass déi och op Koler kommen, wat bis elo och geschitt ass. Also mir hunn immens vill Schoulklassen, natierlech elo coronaméisseg ausgeglach. Hei gesitt Der de Cours, ech maachen eng kuerz Paus. Dat heescht, mir hu vill Klassen, déi erakommen, déi déi eben bei eis kucke kommen. Mir hunn och vill Entreprisen, déi de Kino heiansdo lounen, fir eranzekommen. 46 Plaze mécht natierlech, dass een dann, dass een een totale Confort huet. An der éischter Rei kann ee sech nach no hanne leenen. Dir gesitt och extrem vill Lautsprecher um Plaffong an op der Säit. Dat ass e System, deen nennt sech en Dolby Atmos System. Där Kinoe ginn et der just 3 am Land. Mär sinn ee vun deenen. Dat heescht, dat si Kinoen, déi, also bon, heiansdo huet ee sou Hollywood Blockbuster, do ginn d'Filmer dann mat 32 Tounspuere gemixt an da kann een déi Filmer nach vill méi genéissen. A mär sinn ee vun deene Kinoen, déi dat huet. An dat ass natierlech och erëm nees ee Punkt, wou mer an de Confort geluecht hunn. Déi Sëtzer do, déi sinn och all aus Lieder. An ech mengen, all déi Leit, déi, déi bis op Koler kommen, déi kommen ëfters och zréck, well se, well se halt deen, deen, dee Confort do absolut appréciéieren. 46 Plazen ass och gutt fir, fir zum Beispill e Bus. Dat heescht, wann, wann, wann mer Associatiounen hunn, déi, déi gären e Film kucke kommen, dann, dann ass dat normalerweis och esou d'Gréisst vun engem Bus. Dat heescht, do kënne se dann och dohinner kommen an eben och kucken. Jo. Hei si mer an der Regie uewen, dat ass nach wou de Kino gebaut gouf. Dir musst wëssen, de Kino ass virun, ass am Dezember 2018 ass en, ass en ageweit ginn. An dat hei war elo kuerz do virdrun, wou mer de Kino eben, eben ageweit hunn. Der Gemeng hir Konditioun war, datt se kee wëllen engagéieren. Dat heescht, dat Ganzt soll op benevoller Basis bestoen. Dat heescht, déi Leit, déi sech do zesummegesat hunn, déi hunn, déi hunn, déi hunn eng, eng asbl gegrënnt, déi sech ëm d'Gestioun vum Kino këmmert. Dat heescht, do si mer dann, dat sinn alles Leit, déi niewelaanscht nach en Job hunn, respektiv Pensionnairen, déi vläicht e bësse méi Zäit hunn, an déi këmmere sech ëm déi Kino do. Mir hunn insgesamt hu mer an der Woch hu mer 6 Seancen, mir hunn ëmmer just eng pro Dag an ëmmer owes um 8 Auer, ausser sonndes, do hu mer dann och nach eng um 3 Auer mëttes, eng Kannerseance. Déi Seancen, déi sinn ëmmer zimlech gutt ausverkaf, also mer kënnen eis wierklech, wierklech net beschwéieren. An vue dass mer am CDRC-Réseau sinn, CDRC-Réseau ass esou ee Réseau, wou all déi kleng Kinoen zesummegesammelt sinn, kënnen mer och do confirméieren, dass mer zimlech vill Succès hu mat deem Kino an dass mer ëmmer méi Visiteuren u sech hu wéi déi aner kleng Kinoen. Ja, elo muss ech e bëssen iwwerliewe loossen, den Déngs war kuerz fäerdeg. Mir hate schonn no engem Mount hate mer schonn 1.000 Visiteure gehat. Muss een awer och soen, wou mer, wou mer den, de Kino opgemaach hunn, dunn war de Superjhemp grad erauskomm oder war schonn e Mount eraus an deen huet natierlech dunn eng gutt laang Zäitchen eis, eis eng, eng komplett Seance garantéiert an deenen ass och bis haut nach ëmmer dee Film, dee bis elo am beschte gelaf ass. Ja, ech hat virdru e bësse vum Benevolat geschwat. Dat ass natierlech eppes, dat muss engem leien. Ech mengen, wann ech kucken, ech schaffe 40 Stonnen d'Woch schonn op enger anerer Plaz a wann ech dann och nach de Kino maachen, do maachen ech elo am Moment maachen ech zum Beispill alles dat, wat iergendwéi technesch ass, Programmatioun oder alles dat, wat Internet ass an déi sozial Medien a sou. Dat ass schonn eng jett Aarbecht an ech mengen do, wann een net motivéiert ass, géif een dat warscheinlech och net maachen. A wann ech awer elo eis Leit kucken, mir sinn eng kleng Grupp vun, vun 18 Leit. Wéi ech virdru scho gesot hunn, gréissten Deel ass natierlech Pensionnaire, déi dann de Kino owes och maachen. Déi sëtzen dann, sëtzen dann zwee Leit an der Keess owes an da schnëssen se mat de Leit a fir si ass dat eng ganz eng, eng flott Saach. Si, si gesinn nei Leit, si kënne mat hinne schwätzen, si sinn extrem positiv ëmmer, wann, wa mer Leit hunn. Dat ass natierlech eppes anescht, wann een an e Kino geet, wou, wou Benevolle schaffen, déi dat gäre maachen, wéi wann een elo an e Kino geet, wou Leit schaffen, déi. déi halt einfach normal hir Aarbecht maachen. Dat heescht hei ass ëmmer zimmlech gutt Laun an jo ech géif jiddereen eng Kéier invitéieren eng Kéier kucken ze kommen, dass dat ass wierklech e flotte Kino an ass wierklech ganz kleng. Elo natierlech och mat Coronaszäiten kënne mer opbleiwen, mee mer hunn natierlech, wa mer elo vun enger Salle pleine schwätzen, da si mer zu 14. Also dat ass elo net ganz vill, fir eben och déi ganz Sécherheetsmoossnamen do ze respektéieren, déi eis erfuerdert ginn. A Koler, kuerz ee Wuert zu Koler, dat ass och nach e ganz flott Duerf, géif ech Iech och conseilléieren, wann Der eng Kéier an de Kino kommt, kommt eng Stënnchen éischter an da maacht e klengen Tour duerch Koler. Do, dat do ass an de leschten zwee Joer extrem vill geschitt. Wéi Der e bëssen hei scho gesitt, mir si e bëssen de Little Hollywood. Dat ass an Nuecht ass dat do beliicht. Mir hunn awer och e Kolleeg vu mer, den Alain Welter, deen deen dat Ganzt méi Koler cooler gemaach huet. Dat ass vläicht och e Begrëff. Deen huet do insgesamt 16 Graffitien zu Koler op ënnerschiddlech Mauere gemaach. Wat wierklech ganz interessant ass, un Open en Urban Art Musée, deen een zu Koler gesäit, wann een eng Kéier live doduerch trëppelt. Voilà, ech mengen, ech hunn e bëssen meng 5 Minutte respektéiert. Ech mengen, dat misst och sinn. Ja, Villmools Merci. Mir wäerten also eng flott Initiativ, eng privat Initiativ mat der natierlech mat enger grousser Ënnerstëtzung vun enger Gemeng. Eis ass et jo haut drëms gaang, Iech eng ganz Rei vun deene Projeten, déi et och zu Lëtzebuerg gëtt. An Dir hutt jo gesitt, si si total ënnerschiddlech, och an hirer wéi wéi se entstan sinn, respektiv wat se och ubidden. Dir hutt elo d'Wuert, wann Dir elo Froen hätt, respektiv wann Dir. Laura, entschëllegt, datt ech ënnerbriechen, de Simon Bauer freet, ob esou e Centre culturel an de Gemengen net eigentlech schonn déi selwecht Funktioun huet oder zumindest kéint hunn. Mir hunn, mir hunn hei am, wat eis Idee war, dat ass, natierlech kann e Centre culturel och als Tiers-lieu ëmfunktionéieren. Dat ass, wat eis Uleies war jo, war jo awer virun allem, dass et e Lieu ass, deen op ass. Leider menge mir, dass am Moment, wéi se elo funktionéieren, d'Centres culturellen dat net sinn. Si sinn effektiv op de Weekend. Mee et ass net nëmmen eng Saach vun engem Lieu, deen op ass, mee et ass och eng Saach vun engem Lieu, deen den Awunner gehéiert. Bei engem Centre culturel muss een natierlech, geet dat oft iwwer Veräiner, do sinn dann och eng Rei Bestëmmungen, déi och ze verstoe sinn. Hei war d'Idee éischter ze kucken, wéi wäit soll een net eppes maachen, wat vläicht net grad esou grouss ass, mee wat awer vun de Bierger, déi do wunnen, direkt do wunne kann, sech ugëeegent ginn an eben an enger Perspektiv, dass de Bierger aktiv gëtt. Dat heescht, dass de Bierger seng, ech weess net, seng, seng Hobbyen oder seng Interessien, hei hu mer vu Kino geschwat, mir hunn awer vu Liese geschwat, kann do verwierklechen mat aneren. An dowéinst hate mir och an der Presentatioun, déi mir gemat hunn, déi de Philippe gemat huet, och op déi gutt Séil, déi do soll sinn, dat heescht eng Persoun, déi och do e bëssi de Concierge spillt, well dee brauch een, et brauch een eng gewësse Logistik, et natierlech brauch ee vill Benevollen an dat soll jo och esou sinn, d'Leit solle sech treffen, mee et brauch een och eng gewësse Logistik a fir datt dat sech kann iwwer d'Zäit hinhalen, ass dat eben eis Virstellung gewiescht. Philippe, sinn aner Froen? Äh, Moment, Moment, vielleicht können den anderen Intervenant auch darüber reagieren. Ja, ähm, gerne, gerne. Was, was sind Ihre Meinung? Äh, vielleicht äh, Berto oder, oder äh, ja, Charlotte? Ja. Dir musst den Mikro maachen, wann Der wëllt schwätzen. Ech menge mir hunn gesinn, datt schonn immens vill Variatioun an Initiative an eise Land ass an datt mir brauchen, dat zu sammelen an en Austausch von Ideen zu hunn, damat mir eng richtig kräftig Struktur kreéiere kënnen, all déi Initiative och zu ënnerstützen an datt den Iddi hannen diese Tiers-lieu och eng Solidaritéit ass, datt mir net isoliert kleng oder éier net sou grouss Projekten aufbauen, awer och mateneen en konstante Austausch von Informationen kreéieren. Dat is, ech sinn och natierlech, dat hunn déi Leit gespürt, ech sinn e sehr begeeschtert Mensch, ech sinn och perséinlech vill Energie engagieren, mat vill Energie déi Projeten ënnerstützen, awer ech spür och, datt am Endeffekt brauche mir eng Struktur ze kréien, datt dat och einfach weitergeet, och ohne déi immens engagiert Leit. Déi sinn der immer do, déi sinn och wichtig, awer dat kann net nur so Ah, salut. Attends, je coupe. Ech géif den Här Kreschel vläicht och froen, Här Martin Kreschel, well Dir hat jo gesot, Dir sidd säit Ufank un dobäi bei der Quartiersstuff. Dat heescht, Dir kënnt op eng Rei Joren zeréckkucken. Dat si jo dann Awunner, déi dat sech ugeeigent. Wéi gesitt Dir dat? Jo, also zuerst zu der Persoun, déi sech drëm bekëmmert. Ech mengen, esou eng Persoun wär schonn ganz gutt. Déi hu mir net an der Quartiersstuff, mee dat wär ganz gutt, well et kost immens vill Energie an mir hunn och Phasen, wou mir vill aktiv sinn an wou mir manner aktiv sinn. Ne? Dat ass, dat ass stëmmt, well mir hunn keen esou eng Persoun. Mee déi Fro, déi originelle Fro ass ja, wéi ass, wéi ass den Ënnerschied tëschent, oder wat ass den Ënnerschied tëschent engem Centre culturel an engem, eng, eng, engem Tiers-lieu, zum Beispill wéi Quartiersstuff oder Lokal oder esou eppes. An da géif ech soen, Centre culturel hei zu Lëtzebuerg sinn immens komplex an equipiert mat Song, mat Luuchten, mat vill, vill Saachen, déi vill, vill Gestion an Gérance an esou benötigen. Zum Beispill, mir hunn eng vill simplere Infrastruktur an dofir kënne mir och déi Infrastruktur vill méi liicht opman fir jiddereen, fir eng Malcours, fir eng Sproochenkurs, fir just eng Mëttesstund, fir en Echange. Beim Centre de culturel ass ëmmer vill Gestion derhanner, da muss een, muss een eng Garantie hannerleeën, da muss een kucken, ass et propper virdrun, dono. Déi Tiers-lieu, esou wéi mir en hei organisieren, ass vill méi no drun an de Bierger. An dat ass, dat ass den Ënnerschied. Eng aner ass eng, eng top-down, vläicht gemengenfinanzierten Projet, an dat ass och wichteg an, an néideg fir Theaterstücken, fir grouss Saachen. An mir hunn en klengeren Espace, deen anders schafft an deen mehr drun am Bierger drun schafft an mehr selbstverwaltet ass. Merci. Merci och. Sinn eventuell nach aner Froen oder wollt nach een eng, eppes bäidroen zu der ganzer Diskussioun? Dir kënnt Är Froen och roueg mëndlech stellen, ne? Musst just Äre Mikro dann umaachen. Ech setzen dann och nach mäi Senfkorn dobäi. Aus enger Vue vun enger Biergerbewegung, déi jo versicht e bëssen d'Zukunft matzegestalten, ass et eis immens wichteg, dass et Plaze ginn, déi eben net top-down sinn. Firwat? Mir mengen, dass mer, mir wësse jo, dass mer an enger Period si mat immens vill Defien, dat musse mer kengem zielen, ob dat elo Klima oder d'Inclusioun oder de Covid ass oder Gerechtegkeetsfroe generell. A mir packen dat net, wann dat just eenzel Kommissiounen oder Servicen an enger Gemeng sinn oder eenzel Organisatiounen, sou gutt dat och ëmmer gemengt ass. Dat kann net funktionéieren. Ween e bësse Statistike kuckt an deem Beräich, wou e grad sensibel ass, gesäit d'Tendenze jo. Mir kréien d'Kéier just, wa mer jiddwereen u Bord hunn. An dofir musse mer eng, eng Kultur ons unzüchten, wou em selwer an d'Hand huelen, selwer zesummen an d'Hand huelen, net am Sënn vun enger Autonomie vum Bierger, deen net wëll mat enger Gemeng schaffen, mee éischter vum Bierger, deen als Kollektiv de Partner ass vun enger Gemeng, dass mer léieren, zesummen un engem Strang zéien. Ech géif esouguer, ech weess, dat ass e bëssen dramatesch, ech géif soen, dat ass eis eenzeg Chance an dat ass dat, wat hei um Spill steet. Merci. Merci. Sinn nach Leit, déi vläicht wëllen eppes dozou soen? Also eis goung et jo haut, Iech e bëssi Loscht ze ginn op esou Strukturen, eis och weisen, dass et esou eppes gëtt a ganz verschidde Richtungen an, an dass ee vläicht sech e bëssi kann iwwerleeën, wéi wäit an senger eegener Gemeng, well et geet jo drëms, dass an senge Gemengen esou Infrastrukturen sollen entstoen, respektiv zur Verfügung gesat ginn. An Dir hutt jo gesinn, dat kann vun engem Container goen, wat jo eng relativ einfach Struktur ass, bis eben e schéint Haus wéi zu Dikrech oder e Kino mat den allerleschten technesche Modernitéiten. Ech, ech wollt vläicht just eppes soen, dass et Manque de local, wann een deen net huet, an och elo zumools an dësen Zäiten, wou Restriktioune sinn, kann een natierlech och esou eppes maachen, dass een zum Beispill eng WhatsApp-Grupp grënnt mat deene Leit, déi am Duerf wunnen, déi Loscht hunn. Dat kreéiert och ëmmer Kontakter an Austausch. Ass natierlech net dat nämmlecht wéi e Lokal, wou een all méiglech Expressioune kann ausliewen, mee ëmmerhin, fir am Kontakt ze bleiwen, ass dat och eng flott Initiativ, déi ech och perséinlech d'Erfahrung gemaach hunn a mengem klengen Duerf, wat och ganz positiv Effekter huet fir all méiglech Froen, Austauschen, Material léinen oder soss iergendwellech Saachen. Jo, weider Reaktiounen eventuell? Gutt, ech géif op, ech mengen et, mir hu jo nach zwee Deeg. Muer de Mëtten hu mer vun hallwer 3 bis 4 hu mir en aneren, eng aner Seance, déi hu mer elo méi geziilt op d'Gemengen, wéi kënne eng Gemeng effektiv aktiv ginn a versichen an deem Gebitt esou Tiers-lieuxen ze grënnen. Mir hunn do natierlech geziilt, hu mir do Leit aus de Gemengen ugeschriwwen. Mir sinn natierlech, dass bleift natierlech déi Manifestation op fir jiddwereen, och fir Iech. Do gëtt et da méi och vun engem urbanisteschen Point de vue, vun engem Gemengepoint de vue, wéi wäit dat eben och wichteg ass an dass an enger Gemeng an effektiv, wéi den Norry seet, an enger Perspektiv, dass mer déi Transition écologique hikréien an dass mer d'Leit alleguerten dozou kréien, matzemaachen, wéi wäit esou Saache wichteg sinn. Dat heescht, deen, deen Aspekt gesi mer dann haaptsächlech muer aus dem Point de vue vun de Gemengen. An dann en Donneschden den Owend hu mer vu 7 bis hallwer 9 hu mer eng Table ronde mat engem Input vum Här Minister Turmes, deen jo zoustänneg ass fir den Aménagement du territoire an deen eis dann och e bëssi seng Virstellung vum Zesummeliewen am Kader vun engem Aménagement du territoire, wou mer och d'Wuert ginn un de Buergermeeschter vu Klierf, den Här Eicher. Mir ginn do och d'Wuert un zwou Persounen, déi ganz aktiv zu Esch an am Mouvement Transit Mitert esou Aktivité, also esou Aménagementer respektiv esou Aktiounen starten an och natierlech un Architekten. An do hu mer d'Madame Müller vum OAI. Firwat ass dat eis och wichteg, déi doen Table ronde? Well mer de Moment ganz vill iwwer Aménagement du territoire schwätzen. Dat, do ginn natierlech ekologesch Moosstäb musse gekuckt ginn, mee awer och an eisen Aen Moosstäb vum Zesummeliewen, wéi d'Leit sech solle begéinen, well dat musse mer jo och all droen, déi ekologesch Traditioun. Dat heescht, ech invitéieren Iech alleguerten, sief et muer dobäi ze sinn, Dir kënnt Iech nach ëmmer aschreiwen, sief et en Donneschden, a mir wäerten Iech och en Donneschden d'Resultater vun deem Sondage, wou mer hoffentlech, wou Der matgemat hunn, och da virstellen an en Appel citoyen fir esou eng eng esou en Tiers-lieu, eng Création vu sou engem Tiers-lieu wäerte mer Iech dann och nach virstellen. Fir de Rescht wënsche mir Iech elo nach e schéinen Dag a moien, dass Dir nach Infoe wëllt hunn. Hei schreift een, Kënnt Dir mir d'Infoe fir muer schécken? Mir wäerten Iech déi jo schécken. Ech mengen déi d'Marine a seng ganz Ekipp mam ronderëm dem Norry, déi hu jo all Är Kontakter, wäerten Iech déi nach eng Kéier rausschécken un all déi Leit, déi haut sech ageschriwwen hunn, fir dass Der Iech kënnt aschreiwen, souwuel muer wéi e Mëttwoch, wéi en Donneschden. An wéi gesinn, dat gesitt elo schonn am um Site, also op dem Chat gesitt Der jo de Site vun den Transition Days, wou Der déi Informatiounen all hutt a wou Der Iech och kënnt aschreiwen. Mir hoffen, et war interessant. Ech mengen, ech selwer hunn et ganz flott fonnt, déi flott Presentatiounen, déi ganz variéiert waren, ganz verschidde Point de vuen. Mir soen och nach eng Kéier Merci un d'Madame Ministesch, déi effektiv déi ganze Zäit dobäi war. Dat war ganz flott vun hir, dass si souwuel de Mot de bienvenue gesot huet, wéi dass se dobäi war. An ech wëll och nach eng Kéier all deene Merci soen, déi elo sech Zäit geholl hunn, net nëmmen hei nozelauschteren, mee och matzemaachen, andeem se eng Presentatioun gemaat hunn. A wierklech, mir hoffen, dass Der och zahlreich muer do sidd, wéi och en Donneschden Owend, well ech mengen, dat ass wierklech en Thema, wat eis alleguerten eppes ugeet a wat eis alleguerten an eisem Liewe vun all Dag betrëfft. Merci nach eng Kéier an och eng Kéier Merci der Iwwersetzung, well dat ass och net ëmmer einfach mat deene villen Akzenter an deene ville Rhythmen, an deem mer schwätzen, déi ganz Saach ze iwwersetzen. Bis dann an dann bis muer, hallwer 3. Merci, Äddi. Merci, Äddi. Ciao.